Syalom. Naeng mulahanta ma partangianganta di borngin on, alani hujahahon hami ma jolo songon susunan acara di hita. Na parjolo, marende sian Buku Ende nomor 18 ayat 1 dohot 2, na paduahon votum, na patoluhon epistel sian Parjamita 2 ayat 4 sahat ro di 11, na paopathon, marende sian Buku Ende nomor 258 ayat 1, na palimahon, jamita sian Galatia 5 ayat 19 sahat ro di 21, na paonomhon, marende sian Buku Ende nomor 275 ayat 1 dohot 2, huhut papungu pelean, na papituhon, tangiang pelean dohot pasupasu. Antong, tapasada ma roha dohot pingkiranta marhite na martangiang hita di bagasan rohanta be, martangiang ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 18 ayat 1 dohot 2. Ungkap bahan na humuli bagas ni Debata i, ai tusi do anakmuni ganup jumpang minggu i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pos situtu do rohangku, manang hamatean, manang hangoluan, manang angka surusuruan ni Debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang angka na masa nuaeng, manang angka na ro sogot, ndang tarbahen i manirangi hita sian haholongon ni roha ni Debata, na marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Haleluya. Baen hutanda hami Ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naeng mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngolu on, jala naeng martua ma hami bahenonmu. Sai parbadiai ma rohanami marhitehite Tondim, jala pargogoi ma hami mangorom hisaphisap dohot na gotaphon roha portibi on. Sai palas ma rohanami mangoloi Ho ala-ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Epistel di hita di borngin on i ma na dienet sian Parjamita 2 ayat 4 sahat ro di 11, laos on ma na gabe jamita di minggunta na naeng ro, tajaha ma marsingkat soring. Parjamita 2 ayat 4 sahat ro di 11. Dung i hupabalga ma angka hapadeanku, hupauli di ahu angka bagas bolon, jala hupungka di ahu angka porlak anggur. Hubaen di ahu angka porlak dohot paredangedangan, jala husuan tusi hau angka na marparbue marragamragam. Hubaen di ahu angka tobat, mamorlohi hau suanan angka na robun martuburi. Hutuhor ma angka hatoban baoa dohot boruboru. Adong huhut di ahu naposo angka na tubu di jabungku. Tole muse angka punguan lombu dohot birubiru, gumodang di ahu sian saluhut jolma angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hupagogok huhut di ahu perak dohot sere dohot arta na arga sian raja angka na pulik luat. Hupillit huhut di ahu angka parende baoa dohot boruboru, bahen hariburon tu jolma manisia, tole marinaan tu laen mansai torop. Jadi tumimbul jala ummora ahu sian saluhut jolma angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hot do huhut hapistaranku di ahu. Manang sadia pe na pinangido ni rohangku, ndang huantoi. Ndang hutiopi rohangku mangolooloi nasa lomona. Ai tung na las situtu rohangku mida saluhut pambahenanku, jala i do antong jambarku sian saluhut ulaonku. Alai dung hubereng saluhut pambahenanku, angka na binahen ni tanganku, ro di hanggaluton angka na huta on laho paulihon, ida ma laho salpu do saluhutna, jala mangeahi aluku sambing ahu disi. Ndang adong hape na hot anggo di hasiangan on. I do sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Laho manomunomu hata ni Debata, marende ma hita sian Buku Ende nomor 258 ayat 1. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe jamita di partangianganta borngin on, i ma na tarsurat di Galatia bindu 5, mamungka sian ayat 19 ro di ayat 21. Galatia 5 ayat 19 ro di ayat 21. Hujaha di hata Batak dohot di hata Indonesia, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be, songon on ma hata ni Tuhanta. Alai tandap do parulan ni daging, i ma parmainanon, hahodaron, pargadumbuson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaon, pangiburuon, rimasrimas, pargutugutuon, parsalisian, partahitahion, bunubunu, parmabuhon, haormuson jala angka na suman tusi. Naung hupaboa najolo tu hamu, songon i do nang nuaeng. Ndang teanon ni angka na mangulahon sisongon i harajaon ni Debata. Jinaha ma di hata Indonesia, perbuatan daging telah nyata, yaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percideraan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan sebagainya. Terhadap semuanya itu kuperingatkan kamu, seperti yang telah kubuat dahulu, bahwa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, ia tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Songon i ma hata ni Tuhanta. Di hamu angka dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, sisoada do hagiot ni portibi on. Kenikmatan duniawi adalah sia-sia. Songon i ma dibaen topik ni minggunta tu ari Minggu on. Di hamu angka amanami dohot inanami, molo didok topik ni minggunta, sisoada do hagiot ni portibi on, atau kenikmatan duniawi itu adalah sia-sia, tontu porlu taboto angka dia do na nidokna hagiot ni portibi. Yang mana yang dimaksud kenikmatan duniawi itu sehingga dikatakan sia-sia? Molo taihuthon turpuk on, na ginoaranna hagiot ni portibi, dos ma i dohot parulan ni daging. Jadi tangkas do nangkin tabege di ayat 19, angka on ma parulan ni daging, perbuatan daging. Jala molo tainventarisir parulan ni daging na di ayat 19 sahat tu ayat 21 i, huetong adong 15. Ada 15 dinamai di sana. Angka dia ma i? Na parjolo, parmainanon, percabulan, hahodaron, kecemaran, pargadombuson, hawa nafsu, hasipelebeguon atau penyembahan berhala, hadatuon, sihir, parmusumusuon, perseteruan, parbadabadaon, perselisihan, pangiburuon atau iri hati, rimasrimas atau amarah, pargutugutuon atau kepentingan diri sendiri, parsalisian, percideraan, partahitahion, roh pemecah, bunubunuh, kebencian, parmabuhon, kemabukan, dan yang terakhir, haormuson manang pesta pora, atau dikatakan di situ yang sejenis dengan itu. Jadi mungkin bisa lebih dari 15, dikatakan di sana, seperti yang telah kubuat. Semuanya itu kuperingatkan kamu seperti yang telah kubuat dahulu, bahwa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, ia tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Jadi, angka amanami dohot inanami, haormuson jala angka na suman tusi. Jadi, boi do lobi sian 15. Angka i ma na ginoaranna, na nidokna hagiot ni portibi on. Duniawi. Hal-hal yang duniawi ada 15 kurang lebih dicatat tadi. Di hamu angka amanami dohot inanami, soal nikmat jangan ditanya. Jadi kenikmatan duniawi sia-sia katanya, yang duniawi pasti lebih nikmat. Yang namanya duniawi itu lebih nikmat. Tetapi perlu kita catat, belum tentu membawa hikmat. Jadi yang nikmat belum tentu berhikmat. Sude angka na berbau portibi tabo. Alai ndang sai mambaen las roha. Alani ndang marujung disi turpuk on, angka amang dohot hamu inang. Ndang marujung di daftar ni hagiot ni portibi on, tidak berakhir diinventarisir di daftar-daftar keinginan-keinginan duniawi, keinginan daging tadi. Alani i ingkon sahat do jahaonta tu ayat na mangihut, i ma ayat 22 dohot 23. Anggo on ayat na sai jotjot tajaha, bahkan mungkin nga taaping, bahkan tagantukkon di jabu rupani. Asa gabe adong sipabereng-berengonta. Jadi, selain daripada kenikmatan duniawi yang berbau duniawi, selanjutnya dikatakan di sana buah-buah Roh, alai angka on do parbue ni Tondi, i do didok. Jadi, di dalam pasal 5 ini, Galatia 5 ini, diperhadapkan yang duniawi dengan yang surgawi. Mana kau pilih? Mana yang mau kita hidupi? Mana yang mau kita nikmati? Yang pasti tadi saya katakan, yang duniawi selalu memberi kenikmatan. Alani do jotjot do tabege didok dongan, molo misalna ditogihon ibana na sintua, ah, ai ba, tabo dope, jala ndang boi dope ringkang sian haportibion on, gitu. Jadi kalau misalnya dia diajak menjadi sintua, kayaknya berat meninggalkan yang duniawi, kebiasaan-kebiasaan lama. Nanti kalau sudah sintua, nanti kalau sudah parhalado, yang ini, itu, ini, itu nggak bisa lagi dilakukan. Nah, itu dia. Bahkan ada yang berani mengatakan, kalau sudah sintua masih bisa nggak minum tuak, katanya. Bisa aja minum tuak, tapi jangan sampai mabok. Nah, bisa nggak minum anggur? Bisa-bisa aja. Cuma semua kan ada dosisnya. Makanan aja nasi, kalau dimakan lewat dosis, ultak butuh baik. Ultak sabur. Jadi semua ada dosisnya. Jadi, godang do na borat rohana. Sipata dia sogo do rohana, tapi sayang didok rohana meninggal. Diboto do, katakanlah, diboto do bahwa begadang itu tidak boleh, begadang itu jangan, kata Rhoma Irama. Dia tahu itu. Begadang itu tidak sehat. Tapi kayaknya nggak afdol kalau tidak begadang dan lain sebagainya. Alani molo nunga pintor diarahon tu ngolu banua ginjang, tu ngolu partondion, sai songon na gabe tegang pangkilalaan ibana. Hape ingkon i do, i do asa holan lima turpukta on didok do, alai angka on do parbue ni Tondi. Holong dohot las ni roha, dame dohot lambas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halambohon, dohot hatomanon. Ndang maralo patik dompak angka sisongon i. Jadi, ada sembilan buah-buah Roh dikatakan di sana. Dibandingkan dengan yang duniawi, lebih banyak yang duniawi dan lebih nikmat daripada yang surgawi. Ingkon sahat do jahaonta tu ayat na mangihut, i ma nangkin na hudokkon ayat 22 dohot 23. Molo disi pintor aloalo ni haportibion i nama disurathon. Molo angka na di ginjang i nangkiningan duniawi, molo on surgawi. Angka on ma parbue ni Tondi. I do nangkiningan tabege. Jadi molo talapati sudena on, bukan soal nikmat. Ya, bukan soal nikmat, tetapi soal buah. Soal buah. Adong boi do rupani nikmat, hape parbuena gabe so hasea. Alani i tabolongkon ma angka na mamparbuehon parbue na so denggan. Jadi molo tahilala, ndang adong parbue ni, ya sudah. Apa yang kita pelihara? Ibarat tumbuh-tumbuhan, ibarat tanaman, ibarat pohon, kalau kita sudah tahu tidak menghasilkan apa-apa, kenapa dibiarkan di situ? Mending ditebang, dibikin soban, dibikin kayu bakar, dibuang aja. Adong do halak sai dipelihara, tapi songon lapatanna. Lot ma isi, ninna rupani. Hape sipata gabe mengganggu. Adong do hau, rugut do nian rugut, balga do balga. Alai tung so adong do tatapon parsaulian sian i. Nah, Tuhan Jesus pe hea do kecewa melihat satu pohon dicari ke sana kemari, daunnya lebat, pohonnya luar biasa, tapi dicari ke mana-mana di pohon itu nggak ada buahnya. Lalu dibilang, "Tebanglah." Datanglah yang punya pohon, tunggulah 1 tahun lagi, mana tahu tahun depan berbuah. Tapaima ma sataon. Boha taon i marparbue. Laos i do hata ni endenta i, unang jolo tinaba asa marparbue. Alani angka na so marparbue, parbue na denggan, angka na maralo tu partondion, tabolongkon ma i, nga tagoari nangkin na di ginjang i, marragam. Tahangoluhon ma angka na marparbuehon na denggan, i ma Tondi Porbadia. Jadi buah-buah Roh itu lebih baik kita lakukan, kita buahkan, daripada kita hidup di dalam yang duniawi. Asa bongot hita tu harajaon banua ginjang i. Di ayat 21 kalimat na marpudi didokkon, ndang teanon ni angka na mangulahon sisongon i harajaon ni Debata. Jadi orang-orang yang hidup di dalam hidup duniawi, yang selalu menikmati nikmat duniawi, sangat jelas dikatakan ia tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Tontu sude do hita bertujuan tu ginjang do ate. Naeng bongot tu harajaon banua ginjang i, harajaon ni Debata. Asa bongot hita tusi, tahangoluhon jala taparbuehon ma parbue ni Tondi. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM na hubege hami, suanhon ma i tu bagasan rohanami. Jala pargogoi hami mangulahonsa, asa tau hami Tuhan. Huparbuehon hami ma tutu angka parbue na denggan, tanda ni naung binoan ni TondiMi hami. Ndada angka hagiot ni portibi on huhalomohon hami. Tapona bolongkononnami i, asa mian TondiMi di hami, asa diparbuehon i angka parbue na denggan dohot angka na uli. Pasupasu partangiangan na hupatupa hami di bagasan borngin on. Pasupasu saluhutna ruas ni huriaM. Sahat di Ho ma ngolunami, marhite AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Taparade endenta sian Buku Ende 275 ayat 1 dohot ayat 2, laos dison ma hita papungu pelean. O Jesus Tuhanki, Ho Siparmontangi, Raja tongtong. Ndang na margogo ahu molo so Ho ia, i pe do nian di tano. Sai Ho do sengkap i manaiki rohangki, ndang sian Ho. I pe inganni ahu, ai molo Ho ia, i Taingathon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha na sian Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. Amen. Horas ma di hita saluhutna, molo tung adong angka sipanganon taparade, rap ma hita manganhon dohot angka anggota keluarganta be, jala taingot jolo martangiang. Horas ma di hita.